Ese non foi a mí, non? E tú, pois saber que andas. Eu penso que xa entendeu a mensaxe, non? Que ficamos seis. Non vou ir como un tolo a por el. Tampouco é preciso, non? Xa sabedes o que vai pasar agora. Non me quero obsesionar tampouco con el, eh. Non comprendo moi ben como non matei a este home, mas que se vai facer? Ah. Boa. Este non ten ningún antes, boa, eh. Ah. Ten moi poquiña vida, eh. Eu penso que morrín xa. Sí. Ai. 9 puntiños, non está mal, eh. Non está mal. 9 puntiños na primeira. Ui. Pararás. Ui, cuidado. Pero que fas, oh? Que pretende, amigo? Que pretende vostede? Boa. Vamos a tirar, ¿no? Quédame tirar, ¿no? Vale, se morreu. Iso está. Desde logo, que fixen fatal intentando... Procurando esa pelexa. Non esperaba que el fora tan bo. Entón, pois nada. Agora recoller madeira. 100. Así se xogan estas partidas, eh? A verdade. Así se xogan. Que alguén dá unha oportunidade, un tiro. E pena que non... Toma. Toma. Clip. Clipa isto. Así se xogan estas partidas. Boa. Vale. Vale, 16. Xa son pouquiños os que faltan. En serio, queres iso? En serio que queres? Queres ser tú o número 15? En serio? De verdade é o que queres, non? Pois nada, se é o que queres. Aínda vén outro. Os dous aínda teñen moito que liarse por aí, eh? Penso eu. Mira, mira, hai un aquí. Vale, estou cuasi dentro aquí. De momento vou aguantar aquí. Ok. De acordo. Sorpréndeme que a xente non sabe o que era aquí, eh. Estás morto, amigo, estás morto, admite, admite, admite que estás morto, amigo. E vas a regalarlle aquí a outro. Como é esto? Cago en todo, cago en todo. Vale, aí estamos. A pregunta é, que guardián? Sí. E a resposta é sí. E que hai moitas máis preguntas que esas, sabes? Como porque son tan tontos, sabes? Están pasando unha serie de cousas moi raras.